Mišić, dobro za Ljubičića, Ljubičić vraća u 5 metara, to je gol! 2-1 Dinamo, 97 minuta, neočekivani junak, zove se Takuro Kaneko! Kakav preokret, kakav trenutak za Takura Kaneka! Lovrić prema prvoj vratnici, Bralić na Jugovića, Jugović 2:0. Večer iz snova za osječkog dečka Vedrana Jugovića, kapetan opet na pravom mjestu i ovo je kraj što se tiče pitanja pobjednika na Opus Areni večeras. Evo sada velike prilike za Lokomotivu, hoće li to biti pogodak? Hoće! Vodi Lokomotiva na Maksimiru, strijelac Indrit Tuci. Kakav šok za aktualnog prvaka, pobjegao je Indrit Tuci i vodi Lokomotiva 0:1. Na samom početku dvoboja pogodio je Indrit Tuci, njegov 4. pogodak sezone. A ovdje je Pašalić, gol! Kakav pogodak Marija Pašalića, odnosno kakav pogodak Marka Pašalića, isprike, 1:0 vodi Rijeka. Kratka kombinacija za Baturinu, Baturin sad ima nešto prostora, Baturina! 94. minuta, Martin Baturina u 90. Uspio je Martin Baturina dobiti koju sekundu mira, onda je fantastično, savršeno pogodio od grede. Za Dinamo 1, Lokomotiva 1.